Gelê mîyemonon, viraştê ma dewam ken. Ma yeka von Murad Xoca ma ti bîyer. Dorê min andur. Wellahî henüz evan ma çaketê xo degiş bik biro. Çaketê mi weş. Sipî mi kun bine. Ma ana yo derêka weş birê xo ra biger. Eka tek dengbêjî wend, ez o dengbêjî bim. A program verîn mi pêr zazakî wend, mi dîyar xo ayze mi nuş mi wend. Ena dur ez yo dengbêjî vaj, wa hem Zekî abi mar çi, wa hem başxon mar ez hediye kena. Ena kelamê xo dengbêjî. Sarî çimo ser, la ma ön zaf zazakîr heqaret kerd ha. Nê, nê, ma ay ra bî ma pê zazakî wone. En Hasan abi ho tiya ma nîtersî. Ma qe rê kurmancî nîwend, en yo kurmancî. Tamam, yo kurmancî bon çinî be. He, tamam. Ma Murad Xoca gîn. Êş başxon amir min o. Binek ceyid hemen binek şermayena. Zê program verin ya min. Çavê min ê xalê Fikret. Eman Diyarbekir, çar dergeye, way li min ê. Wele mi go bi ro germe, lo bi şev sare, mala min ê. Bedena Diyarbekir bilind e, Firat û Dicle kişe kişe, way li min ê. Gelo birano ma yê nizanin, ne neyar e, ne soz o, ne bext e, ne qeble, ne qirar e, way li min ê, mala min ê. Eman, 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 ax hewîn eman, way li min ê, mala min ê. Canê can. Eman Diyarbekir, çar dergeye, way li min ê. Kedera dilê min pir in, kulê dilê min pir zaf in, way li min ê. Bîna pelê Firat û Dicle, lo kişe kişe, mala min ê. Gelo birano çawa dayka xelqê ji me ra ne qeyde, ne welat e, ne xelq e, bê fayde ye. Way li min ê, mala min ê. Eman, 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 ax hewîn eman, way li min ê, mala min ê. Ay. Saet weş kek Murat, saet weş. Murat Xoca, ti qet dengbêjî nîvatin, önc se bi ti biro? Wela Yaqub abi, ez Kurmancî zona, ez Zazakî zona, ma Tirkî zonên. Dengbêjî ez wonena. Wela helal. Weş wen, ez nizona. Wela ti weş wen biro. Taqdîr şima. Wela ti weş wen. Saet weş. Başkon mi tiya de, înş amir min o. Ya, başkon ma ra biters, ti meters, ma sanatçı, ma hunermend, ez a vîr hurmet ma diyarbaz. Başkanım, ez yo sualêk tira persena. Başkanım, eka yüzen adê ma Guelê Quling tera von. Guelê Quling iz, gelê mîyemonon, zemonêk hemo nîbib yüzen ada, quling tiya bib, Tirkî tera von turna. Quling, quling tu zanî çi yê, Zekî abi? He. Quling omên, yanî kiring, ma tera von kiring, Kurmancî quling, Tirkî zî turna. Quling omên sêr yüzen ada, uca ra aw werdên, lomeyî no pa Guelê Quling. Eka z bîya yüzen ada. Zekî abi von, von e omîya yüzen ada ser, von hina cêko zaf weş ib, von binêk iz xebat tede çin ib başkanım. O en sual başkon xwu ra persena, qey yüzen ada xebatê şima esta, o şima hina evona, yanî en fikir min o evona ser dorêk ser yo festîvalêk şima biviraştên, eceba? Tu ra persena. Tabii, ez sarı dina vaj, gerçekten program şima zaf wiş, ma heme hame heyecan. Ka Murat vat, va emş Murat newi uzun hava ênd. Mi va eg hina şu se herhalde program tenê devam bikir se yo uzun hava ze êncena herhalde, pê en qeyde. Tabii, Yüzen Ada gerçekten qey sadece Suelaxan nê, qey Bingöl, qey bölge yo değer. Gerçekten yo değer. Fakat maalesef ma tekî in değeran xwu weyer nîvejîn. Ma weyer nîvejîn, ma weyersiz verdên. Ti weyersiz verdîse, sıkıntı virazên, problem yên orti. Ama ma çi weyer nîvejîn, ay vana. İşte en ay vana ka, weyertî sadece pê yo, gere îlla pê yo kamu kurumu veya pê yo çînî bi. Gere ma vatandaş olarak weyer bivêj. Yanî oca de eksikliğê ma, noksantîyê ma zaf a. En basitinden ma yerel halk olarak ma şin oca, örneğin hafta sonu veya hafta içi ferq nîkên, ma qijan xwu gên ma şin oca piknik. Ma şin piknik, ena îtya ra vaj yanî, yo görev hîs kena an xwur. Ma şin piknik, ma şin işte eğlenmiş bên, ma oca ruej xwu derbaz kên bi qijan xwu. Ma oca o temiz hewa ra ma fêde vînenî, ay çiram, ay güzellik, oca doğa güzelliği ra ma fêde vînên. Fakat ma şin oca ma kirletmiş kên, ma ay çöpan xwu erzên nat weta, ma hana verdên, ma wurzên wi yên. Aynı ma hana kên. Ma hana kên. Ka, yanî maalesef tevera ze mizafir ma yên şin anîyên tera ay manzaran vînên, zaten çok qayîl nîyo bîyêr tîya. Ma eka pê zuar ma bakış açısı milet çî kerda ma, en dönem bölge ma bî rehat, bî temiz, yanî bî huzurlu, milet qayîla bîyêr şû, işte yêniz şiniz tevera tur yên, en çende vîre şîya, tur hamê, işte hîrî çar otobüs. Sıkıntılı yanî. Mesela TKV ya, tekî gera çî bîyêr. Çita en basitine gera yo rayî bîyêr viraştiş yanî. Rayî ça bîyêr viraştiş? Rayî o vîraj cîyerin gera yo rayî bîyêr viraştiş, direkt bağlantıyı Yüzen Ada bîyêr sağlamış bikî. Çira, zerrê dew ra şin otobüs nêşkena dew ra şîyêr. Ray teng a, vîrajî zaf teng. Dolayısıyla o diyara yolcuyan xwu an war veya ay çî xwu an war. Yo car pê ling şin, mecbur car şin Yüzen Ada. Mi çend dor va, zaten şima zan, oca doğa koruma do, bölge Erzurum, sorumlu Erzurum. Çend dor hamê ma het, ma qisey kê, ma qal kê, ma îstîşare kê, ma tîya se ker, ma daha zaf değerlendirmiş kên, daha zaf milet tevera yena in değer ma, tîya ma pîya weyer vejîn filan. Yanî inay van, van işte ma teslîm şima belediye biker, pê protokol ma bid şima, şima tîya ra pê işletmiş bikê. Fakat ma sorun yê est, problem yê est. Ma z van ma hana sorumlu, problemli yo şekil teslîm ma mekerin yanî. Ewil ay sorunan yê bir şekilde ma pîya dest yobîn bîyer, ma ay sorunan yê gidermiş biker. Ha, baco tamam, ma kurum olarak, belediye olarak ma bîyer, ma işletmiş biker. En azından wa mekanêko, ortamêko hol bîyor meydan. En azından tever, mizafir ma ze tevera yên. Wa oja şîyerên hevalan xwu ra, duestan xwu ra, memleketun xwu ra wa olumlu tarafan yî vajên. Yanî olumsuz tarafan yî wa nîvajên. İşte a jû ra z ma hemin ir görev kun yanî. Ay ze ma şin oja pîknîk iz kên, ay ze ma şin oja ra vîyerên ra ma yo çay iz wên. Yanî ma oja ra ze bivîyerîya yo vatandaş olarak, yo çopêk ma war dî, eger ma tenezul nîke o wara nîda war ma nêşt çöp. Yanî sıkıntıyê ma hemin a, memleket ê ma hemin o. Ana memleket ê kamu kurumyan nîya kî. Yanî memleket nîya ê kaymakam ya, nîya ê belediye başkanı wa, nîya ê milletvekili wa, nîya ê çi wa. Memleket ma gere weyer ci bivejî. Yanî ma weyer ci nêşt, başka yo weyer ci nîvejîyen yanî. In qey belediye zina wa. Yanî ez dorê vana, evan ma tekî projan virazîn, înan proje viraştiş zaf rehat ze ma ay yaşatmış bik. Ma proje virazîn, ti anîyên bad hîrê aşmana, çar aşmana o proje ma bî perîşan. Ti şin anîyên tera, yanî ti şevk ti şikîyên. Ti van ya ma hindek emek ma da, ma hindek kamu kaynağı ma atya harcamış ke. Ya değer ino. Eka olabilir, mesela şima her kes mecbur nîyo ma ra hes bikero örneğin. Tekî belkî şima ma ra hes nîkên. Fakat wa anay bizanê, eger tiya yo xizmet yên kerdiş se qey memleket yên kerdiş. In belediye başkanı ben, in milletvekili ben, in yo kurum amiri, yo kurum müdürü ben. Siwa ruej ze görev xu verda şi, ay xu dir nîvên. Ay qey memleket virazin. Yanî yo darêk zuwêno, yo cêkit, yo yeni virazin veya yo cêkit ma vaj yo parkêk virazin, yo futbol sahası virazin. Şin zirar dan ci. Yanî ti çita tera wazin. In qey memleket yin viraştiş. Qey qijan in memleket yin viraştiş. Yanî belediye başkanı veya ne bileyim, yo kamu kurumu başkanı in qey xu, qey şexs, qey aile xu nîvirazin ki. A jûr ez tim tim inay vana, ez vana qey xatiro mi. Empatî bikerîn. Siwa ruej belkî şima zî yo tiya yetkili yo merdum vên. Ya şima belediye başkanı vên, ya şima kaymakam vên. Îke eger şima qayîl nîse, siwa ruej ana bîyor vernî şima, êrş ay mekerin yanî. Dolayısıyla görev ma hemin o. Hera nîya Başkanım, aynı o tira vatê tu, yo xizmet her kesî r ben. Yanî xizmet te yo tenir nîvirazên ki, ek tu yo park viraştasa, çoluk çocuk aile şin, tu saha viraştasa, qij her kes şin. Yanî wa bine empatî bik raşta. Yanî ma etya xeripnên. Mesela ti ver ra yo xerîb yon ma vun ma ber çe ma bin yüzena da. Ti bên uca ay Allah işini o çi ti vînin ti şarmên, ona gêrên ay yên. Yüzen adas têna pê belediye nîya aslında mesela kurum Çolîg têna eşken viraz, köy hizmetleri, özel idare, kültür müdürlüğü, kültür bakanlığı, pê înûz eşken uca düzenlenmişik yanî. Ti ver ra yo ek ödenek iz gerek nîkena. Cehdi köy hizmetleri özel idare eşken viraz pê aracın xu. Asfalt wi eşken viraz. To nimune gereka bine gayret bi. Yanî mi ena qey ena jû mi va, eka ti va yüzen ada, mesela derd ma zaf. Sadece yüzen ada nîya ki işte. Wervên, ma dest yobîn bigirotên, ma bizanên, ma değer bidên yobîn. Ma ona göre ma hareket bikerdin. Bawer kena, ma anayî bikerse. Ma yüzen ada iz îhya kên, ma Suelaxan iz îhya kên. Dolayısıyla ma itya îhya biker, ma itya biker huzurlu yo ca. In huzur ma yansımış Bingöl bin. Bingöl huzur bifse yansımış memleket ma bin. Mesela en basit yo cêkit, yo dewêkî ma ditên dan pîyor çî bên se bên, bütün qeza tera bena huzursuz, rahatsız bena. Hena nîya? Dolayısıyla en az hena wo yanî. Ma ci weyer bivêşse ben. Hani xeberêk Tirkan eder esta van, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Dolayısıyla ma gere ban tera, ma pîya ban tera, el birliğiyle. Ma heme yo eksîkan xu jubîn temam biker. Ma nîye ger eksîkan jubîn, yanî bivêse ez ma gere pîya el ele ma mucadele biker, ma ay temam biker, ma ay noqsantîyê xu bifse, ay noqsantî eksîk bifse ma temam biker. Dolayısıyla ma qayîl, ma yüzen ada gerçekten îhya bik. Oja z ma mesela geçmişit şima zan oja yo festîval hame viraştiş. Yerel sanatçı qeza oja program viraşt. Ê pê zî yo katılım virazîyo, ez hina zana. Emser zî yo dernekê ma oja yo program viraştên, çend heb sanatçı tever ard. Şilî herhalde program nîyan viraştiş. Fakat ma qayîl, in konut mir çita mir kunse, etya ra vana, çita mir kunse, şima z bîyerin yerel sanatçı olarak ma dest yobîn bîyer, şima vanse ma hana biker. Eka Karlî vat, Tirkî vona güneşin doğuşu, tîj oja hol vecîyena. Hol vecîyena, her ser oja festîvalî kên, Hasan abi. Karlî vat, pê hezarun înson sin oja. O ku ha. Înson sin o ku. Cehdeyîz, heniz pîs, heniz esnaf îstîfade kên. Oja zaten rûben. Însonî îstîfade ken, tira vaj, Kixî festîval kena, Çolîg ma festîval ken ama başkanım, Selaxon ma in konut binêk ma, yanî, exo şikayetçî wa. Nê, şima heqlî, înşallah ma zî tîya ra pê inay ser xebetîyên. Ondan sonra ma îstîşare kên. Pîya ma nişên ro. Qey Selaxan, qey Yüzenada veya qey başka yo weştîyê ma çita gerek bikirse înşallah ma pîya el birliğen kên înşallah. Xo rê teşekur kena zaf. Ma diyarêka weş Hesen abêr bike. Be Hesen abê ma Zekî abêr çend sual est ma tera persên. Eyvallah. Hesen abê mîkrofon ay to, sahne ay to biro. Suat ver ay vind ececî wan madem başkan, hani qal ome qalê Yüzenada, melodî en niwazan. Selaxun çarşuy derga, milletê yi cumyerda. Qatix yin pak û temîz, Yüzenada ha uja. Gidî gidî bêrîn Çolîg ma, zaf meşhur o egmîn ma. Lemê sêr şît rûn keli, zaf wirena çirvela. Ena semê Selaxun ma vata. Teşekur kena Hesen abi. Suat ma çita wunên, ez û ti ma pîya vokal. To Suat şima pîya duet kên ma bo. Yo lawikê Hakan Altun, ma îtya Hakan Altunuz. Hakan Altun'a da buradan selam gönderiyoruz. Bizi izleme şansı olmasa bile. Onun bir parçasının Türkçe versiyonunu Suat kardeşim okuyacak, Zazaca versiyonunu ben okuyacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkmış ortaya. Ti nuşta Hesen abi? He, mi nuşta, Zazakî mi nuşta. Aho! Dew. Bugün benim halim yaman, derdim büyük, başım duman. Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Zerrê mi di yo tengî esta, eceb kum qeder mi besta. Derd mi ra çew çik nêzuna, ez ha miren ya ha şina. Derd mi ra çew çik nêzuna, ez ha miren ya ha şina. Saet weş. Nereden sevdiğim cana yetti, yarim gitti, ömür bitti. Mi hes kerdi ez vêşawa, yê ez ca verdawa şiya. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Humay yo derd pîl do ma wo, în derd zerrê ma veşnawo. Nê bar bi tay, nê derd qedya, çew nêzuna darbê mi ra. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Ağzına sağlık Suat. Teşekkür ederim. Harikaydın. Ti qedna? He, qedîya. Allah Allah. Endêka. Diyarêka weş ew Hesen abi ya. Saet weş Hesen abi. Saet weş Hesen abi. Saet weş, veng tu weş. Lew nona tu çima abi. Ek ti mi pîlêr nîya vana qey. 25 serrî yo abi. Tamam, di serr bînatê ma do. Ha. Mîkrofon Zekî abi yo. Kekê Zekî, ez kurmancî sual bikim ji te re ya bi tirkî? Kurmancîyê te xweş e, ez kurmancî sual bikim. Mîkrofon. Mîkrofona xwe bigire. Tamam. Kurmancî jî bêje. Dibên van Home şirketî tu berê li wir bi şef olarak tu şixul dikir. Wala buna Türkçe cevap vereceğim. Paşê tu bûyî xwediyê şirketê. Erê. Van Home şirketinde, yanî tu li wir berê bi şef olarak şixul dikir. Paşê tu bûyî xwediyê şirketê. Yani orada önce şef olarak çalışıyordun, sonra da şirketin sahibi olmuşsun. Kardeşim, ben diyorum ki işte aklım ermiyor, belki beni kınıyorsunuz. Önce şef oluyorsun, sonra şirketin sahibi oluyorsun. Yani büyük bir hüner. Sizi yine tebrik ediyorum ben. Teşekkür ederim. Buyurun. Ben 2003 yılında şantiye şefi olarak bu şirkette işe başladım. Yani böyle zor bir dönemde iş arıyordum. Şantiye şefi olarak işe başladıktan sonra 2007'de ilk hissemi almıştım böyle, bir arkadaşım, bir proje müdürüm, kendi proje müdürüm vasıtasıyla almıştım. 2007'den 2017'ye kadar, en son 2017'de %49'unu almıştım ve 2-3 ay sonra da %100'ünü almıştım. Yani bu şirketinin aldığım süreç 10 yıllık bir süreçti. İşçi olarak girdim şirkete, bugün %100 sahibiyim. Evet. Şimdi Zeki abi, siz buna cesaretiniz mi güvendiniz yoksa parasal yönden, yani kendi imkanlarınızla mı güvendiniz? Ya ben Kanada'ya giderken zaten açtım. Bir şey yoktu. Allah. Çalışarak kazandım. Vallahi Zeki abi, demek ki Allah'ın çok sevdiği kulusunuz. Bence de. Evet, Allah'ın yardımı da olmuştur size. Kesinlikle. Benim öğrendiğime göre Zeki abi, şirketinizde çok bayan işçi çalışıyor. Evet. Bunun sebebi acaba bayan kardeşlerimize iş kapılarını mı açtınız? Yoksa başka şirketler de bize bakıp da işsiz bayan kardeşlerimize iş kapılarını açalım. Yani. Şöyle diyelim, 2017'de şirketin yönetimini ele aldıktan sonra bizim şirketin içinde çok az bayan vardı. Ve şirket bu yıl Ağustos 2'de 50 yaşında olacak bu şirket. Yarım asırlık bir şirket. Bu yarım asırlık sürecinden de bayan arkadaşların şirketin yönetiminde katkısı çok azdı. Biz 2017'den aldıktan sonra şunu düşündük. Hem şirketin yönetimini hem de %50 kadın kotasını getirdik. Bunu Kanada Etik Kurulu'nun üyeliğinden, bizzat ben de kendim Kanada Etik Kurul üyesiyim. Ve bizim şirket de Kanada etik kurallarına göre hareket ediyor. Eğer bugün şirketin başarısı varsa, bence bu genç kızlarımızın sayesinde, hatta iki tanesi de burada. Bu ekipte özellikle genç arkadaşları seçiyoruz. Bizim yönetimimiz %50 kadın kotası ve aynı anda da 30 yaş altı. Peki abi, benim gibi işçi gelse siz kapı dışarı mı ediyorsunuz? Yok abi, sadece yaşlı olduğu için yönetime almıyoruz. Vallahi abi, o zaman bizi sabun fabrikasına göndersinler. Demek şarkı söylemesek açlığımızda ölürüz abi biz ya. Yok, Zeki abi, yapmayın. Yok, öyle değil. Şimdi şöyle bakmak lazım. Biz özellikle niye genç kızlarımızı çalıştırıyoruz? Çünkü genç insanların enerjisi daha fazladır. İnsanlar 40'a kadar da zaten akıllıdır. 40'tan sonra daha çok akıllı, çünkü tecrübe de var. Ama özellikle kadınların öğretme katkısı ya da bir değer yaratmak konusunda kadınların bir özelliği var. Ya şu besi sallayan dünyayı sallıyor diye bunu bilelim artık. Bence kadına öğretime her anlamda değer katmalı ve en az %50 olmalıdır. Zeki abi, ben duyduğum için size sordum. Onun için sizi de tebrik ediyorum yani. Bir nevi bayan kardeşlerimize böyle iş kapılarını açıyorsunuz. O da çok güzel bir şeydir, değil mi? Biz onlara kapı açmıyoruz. Onlar bize çok şey öğretiyorlar aslında. Allah Allah. Evet, dedik ya, dünyayı sallıyor. Beşiği sallayan dünyayı sallıyor. Evet. Ama bizi de sallıyorlar bu arada. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gelê mîyemonon, kitab Zekî abê ma vecîyo. Lomê kitab, kamera ma çawa ma muecnên to Wisif. Lomê kitab fesîh, zekî, mert. Fesîh, zekî, mert. Çepikonê qeyir. Bingöl'den Kanada'ya. Bakın, Bingöl nerede? Bingöl'ün hatta en uç kısmı Karlıova. Karlıova'nın taşra bölgesinden kalkıp Kanada'ya insanlara iş kapılarını açan bir girişimcinin başarı hikayesi. Ben şahsım adına bizi izleyen tüm kardeşlerim huzurunda Zeki ağabeyi burada kutluyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyoruz. Gurur duyuyorum. Böyle bir Bingöl'den gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Ben kendim ve ekibim adına Zaza TV'ye de teşekkür ediyorum. Evet. Böyle bir şans verdiğiniz için. Bir daha teşekkür edeceksiniz. Şimdi Türkçe söyleyeyim de herkes anlasın. Bütün Bingöllü veya Zaza işveren abilerim varsa bize ulaşsınlar. Onları konuk etmek istiyorum. Çünkü böyle iş sahibi olmak kolay bir şey değildir. Bak, ben demin dedim ki biz kendi memleketimizde ufak bir bakkal açmaya bile cesaret edemiyoruz. Buradan Kanada'ya maşallah. Teşekkür ediyorum tekrar. Söyleyecek bir söz bulamıyorum Zeki abi. Bir şarkı okuyacağım, Zazaca okuyacağım. Söyle hocam. Evet. Kêna bî ez tu bêr mînin dewono, rinda bî ez tu bêr mînin dewono. Kêna wezer kota ay çimon ti wo, rinda mezer kota ay çimon ti wo. Kêna bî ez tu bêr warisî wono, rinda bî ez tu bêr warisî wono, warisî wono, warê rindono, warê ma lêlê, warê zazono, warisî wono, warê rindono, warê ma lêlê, warê zazono. Çavê min. Kêna bî ez tu bêr mînin derono, rinda bî ez tu bêr mîyonin derono. Kêna ma şin kinco no pilasono, rinda ma şin kinco no pilasono. Kêna bî ez tu bêr mîyonin dewono, rinda bî ez tu bêr warê çotlaro, warê çotlaro, warê rindono, warê ma lêlê, warê zazono, warê çotlaro, warê rindono, warê ma lêlê, warê zazono. Kêna ezer kota bejna barî wo, rinda mezer kota bejna barî wo. Kêna wezer kota ay çimon sîyono, rinda mezer kota ay çimon sîyono. Eyvah, eyvah. Kêna bî ez tu bêr Warê Swelexono, rindan bî esto bê. Warê Swelexono, warê ma lêlê, warê rindono, warê ma lêlê, warê Zazono, warê ma lêlê, warê rindono, warê ma lêlê, warê Zazono. Çi dêrêka weş a. Ena dêr iz Emîn Ayçî nuşta. Ewil ma wend, bacê zî bi zaf bi meşhur. Temam, dêrê yu abi, ma çik nîva Murat. Hazretî Silêman şin pars to. Kom mar dêr Zazakî nuşt, Allah yîna razî. Ma weşî ma zî wonên. Zeki abi, durumu nasıl? Abi, iyiyiz. Bizim program doğal bir programdır. Çok güzel bir program. Resmiyet yok. Yok. Öyle rahatça konuşuyoruz, değil mi abi? Tabii ki. Başka söylemek istediğin bir şey? Bingöl ilimiz hakkında ne yapmak istiyorsunuz? Çalışmaların zaten vardı, söylediniz daha evvel. Onun ötesinde başka bir çalışma düşünüyor musunuz? Valla şimdi ben bir Bingöl sevdalısıyım. Bingöl'ü çok seviyorum. Biz de seni sevdik, çok sevdik ama. Bingöl'e vefa borcumu her zaman ödemeye devam edeceğim. Şu an her ne kadar biz ticaret yapıyoruz, Bingöl'de sosyal sorumluluk projelerde yer alıyoruz ve bunun da devam edeceğiz. Size teşekkür ediyoruz. Ama ben de çok bir şey merak ettim acaba. Zeki abi, mesela sizin ne üzeri şirket? Biz inşaat üzerinde bir şirketiz. İnşaat üzeri. Evet. Tabii, yolunuz açık etsin inşallah. Valla benim erzağım yok. Keşke olsaydı. Başka söylemek istediğiniz bir şey Zeki abi? Program sizin. Valla biz sanatçıyız, siz arada sorun, bir biz cevap verelim. Yapıyoruz. Bingöl çok güzel bir şehir. Çok seviyoruz. Bingöl insanları çok canlı, çok iyi. Evet. Ne bileyim, Bingöl kendi ilçeleriyle, işte Yüzen Adası'yla, güneşin doğuşuyla, güneşin doğusuyla, yani, balıyla, balıyla, yaylasıyla, yaylalarıyla, suyuyla, Zeki abiyle, başkanla, sanatçılarımızla, hepsi evet, çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ediyorum size. Ben de teşekkür ediyorum. Bir Bingöl sevdalısı olarak. Sizin memleketten bir sanatçı bize mesaj atmış. Şivanê Serhed. Sizin Karlovalı, size selamları var herhalde. Teşekkür ediyoruz. Evet, buradan da, buyur. Teşekkür ederim kendisine. Allah razı olsun. Kendisini şahsen tanımıyorum. Vallahi ama sizi tanıyor, Karlovalı. Şeyden izliyorum bazen şarkılarını. Evet, o da sanatçı. Evet. Size selamları vardır dedi, benim memleketlimdir. Evet. Dedim ki şu an bizim memlekette Solhanlıdır dedim. Tabii ki Solhanlıyız. Selami Ekinci, Osmaniye'den, o da bize mesaj atmış. Kendisine ve ailesine selamlarımızı gönderiyoruz. Selamlar olsun. Başkanım, ti ma r çi von? Çita vaj. Zeki abi, 8 yıldır belediye başkanı. Tabii ki burada yılda 300 taneye yakın düğün oluyor. Her düğüne de başkan katılıyor. Allah razı olsun. Her düğünde görüyorum ya başkanım, bir seferde iki adım bir halay at. Ne olacak? Yani iki adım. Bak halayımız bu. Bir, iki, yo, di, yek, dudu. Bu kadar. Yahu ne kadar ısrar ettik Zeki abi. Bir gün kalkıp bir halay oynamadı. Bir de bana diyor ki, Yakup abi diyor, ben şarkı yazabiliyorum diyor, ben şarkı yazıyorum. Bilmiyorum, niye oynamadınız başkanım? Ez ina vaj, şarkı yazıyorum derken, ena yarî nîv, gerçekten yo çend heb bestê mi est. Yok, gerçek diyorum. Ana raşt ya yani. Kurmancî. Kurmancî şima qayîl se bîyerên, ma ay geliştirmiş biker, ma bid şima, şima vajin ay înşallah. Bid ma, ma vaj. Ma gerên lawik çinî ma vaj. Eka veng mi weş, ez em şitya şima r vaj. Veng mi çinî bîyerên, ma bid şima, şima vaj. Va şima vajin. Dolayısıyla ez sanata gerçekten ilgili wa, yani nîko eka tîya vana. Mesela ser mi hemi tever a şî. Şima hemi zan. Ez 14 serrî ya şiya gurbet. Ma zaf yalnıztî ênd, ma zaf tena mend. Tabî ay tena, yani şima ma r yo bîyenî îlham zaman zaman. Mi têkî şîîr nuşt, amatörce tabî. Mi têkîna natweta qas guerê xwu mena, yo di heb mena kelam nuşt, yani ma vaj, ma tirkî nuşt. Hesen abi mi ra va, kelom mi nuştî êz va, ez bacî dona şima. Wele zaf ben. Ez yani yarî nîya, raşt a wa. Ez sêr têk mena çî ke yani, çünkü ti ze tevera manên, memleket ir yo hesret beno, yo özlem oluşmuş ben zerrê ti d. Tabî zaman zaman in dan tever, ti dan tever îşte pê çî, mesela pê ma vaj kelam, pê şîîr, pê başka yo çî. O çax îmkan hinaf, telefon çinîv, yo iletişim aracı çinîv, ma pê mektub, mesela ma 80'li yıllar ma mektub şirawitên tîya. Örnek, ma şîn gurbet id, înşaat id xebetîn, ma mektub şirawitên örneğin, aîlê xur, çî xur. Ma ana xeber jûbîna guretin veya ma şîn yo ankesörlü telefon ek çî ma bivênse, de ti va jeton ma bivênse, ma şîn oca ra aîlê xur telefon kerdin. Ma hana, dewrêke başqana ma çar ome çaya. Ka ma teknoloji çağı di, tabî, zafî genc ma, qij ma nîzanî aslında. Ez ji to rê vana, eniz, belkî, hani konu ma nîya, feqet ewlad ma, qij ma, genc ma, ma zaf değerli, zaf kıymetli. Ma qayîl hina, belkî had ma nîyo ama hina yo biratî olarak, ma vaj se, hina yo öğüt, yo nasihat bazında, ez inay vaj. Yanî, ma tabî etîya noksan mên, ma eksik mên. Çira ma noksan eksik mên? Ma sıkıntı xu ma yansıtmış qijan xu nîkê. Ma yansıtmış gencan xu nîkê. Çira ma nîkê? Ma va ya geçmiş id ma sıkıntı pîl ênt, ma zaf zehmet ênt, mümkün mertebe wa qij ma nêncên. Wa qij ma en hol çî xu bivîyernin ra. Ma binêk oca di yanlışî kerd, Hasan abi. Yanî, aslında gere ma çi bikerdin, yeniz, qolê Tirkan hani geleceğe hazırlanırken ay sıkıntı, ay problem, kısmen de biêntin, en azından êro daha hol belkî banên vernî xu ra. Çünkü eka ma hina binêk qij xu ma şımarık kê pîl, ma çî kê pîl. Binê sıkıntıyı ma eka vînên, ma aile olarak vînên, ma heme vînên yanî. Acro, işte ez çare serrî ya evana eşîya gurbet, tîya ra 1500 kilometre dûr vi Îstanbul tîya, arê tîya 1500 kilometre. Yanî eka çares serre ti yo ti nêşkên bişaw dikana, dikana yo nan pê bin guretiş. Doğru, raşt a. Dolayısıyla, yanî tecrübe, mesela o çax yo çares serrî genç, belkî eka, wa ço yanlış fam nêkir, belkî eka yo tecrübe 30 serrî yo çî do. Yo yaş do. Evet. Çünkü yi qijtî ra musê çî. 7 serrî, 8 serrî şên heywan dima. Hina nî, ma heme xu zanî, ayze bölge ma bölge hayvancılık yanî. 8 serrî, 7 serrî heywan dima şîn yanî. Dolayısıyla heme yaş qij id hayat musên. Çî musên. Qijê ma pîyorin otir vîyert. Tabî, tabî, ay ma qîm. Qijê ma pîyorin otir vîyert. Bira, wellay aspijon ma werdên, kekon ma werdên, texte qurusî ma werdên. Allah şahid ma sêr sibê non dîn, ma şon non nîdîn, ma vêşonî ver pîzê ma dusên paştî ma ra biro. Non ma pironêk non hina ardên ma ardên, sene yağı kerdên non ser, ma şeker tonên, şeker ma kerdên sêr sene yağı ra ma arbên zê peqlawa, ma niştên heron, ma pê û non îdare kerdên, ma şîn sarê ku ma kuêrî birlên ma ardên ki ya o vêşonî bîya. Ay ra tu Ezîz Rençber abi vun se vun, feqîrey Çolîg ma vîra nêşina. Dilo, dilo, nêşina, dilo, dilo. Allah ki. Tabî gere ma tekî gerçekan xu bizan, eg ma ay gerçekan xu ra ders nîyerse, gelecek ma nîvên yanî. Ma gere geçmiş xu ra ders bîyer ki eg ma gelecek ma hol. Fakat ma geçmiş xu ra ders nîyerse gelecek ma çinî yo. Tim tim vana. Yo birey ben, yo toplum ben, yo millet bena, kam ben wa bif. Eğer geçmiş ra ders nîguretse gelecek yi sıkıntılı û problemli û. Ajura, ez inay vana, yanî, wa sonuf, qij ma, genc ma, sevin, qey xatir Homê, xeverê pîlan xu bikerîn. Pîlan xu merzên, meşeqênin wa her suêz yin şima rê yo nesihat if, muhakkak önem bidên ci, değer bidên ci, bawer kena şima önem, değer bidên pîlan xu, suezan yin, şima ser, şima ze hamê ey yaşan, şima z değer vînên qijan xu ra, şima çî vînên qijan xu ra, ajura in heme ma rê yo görev wa yo nesihat if. Ena programê ma tekrar bi xêr if. Şima hemin ir zaf zaf teşekkür kena. Ma zî teşekkür kena. Qey Zaza Televizyonî çik von? Qey Zaza Televizyonî, tabî mi sarit va. Gueş non ser başkan. Reis ma. Enay vaj, înan bikir, sadece Zaza Televizyonî nê, fırsat mi çinî, herhalde, yanî yo televîzyon zî ez sêrî nîkena belkî. Çünkü, başkan ya von hela çita tede est. Eka enay vaj, ma sêr sibê 8 id kîra vejîn, ma şand, dor bena 10, dor bena 12 id ma şin ki ti zan. Hele hele eka duyun sezonu başlı kerd. 12 ra ver ma nêşkên şî ki. 12 id şin ki ti zaten kîra kot. Hindî, ancak ma van ma senî dinlenmiş bi, ma serî sir rêne zînde, canlı yo şekilde ma uz ma görev xwu dewam bikir. A jû ra gurî ma zuar, feqet ez qij gueş nan ser, kîd gueşdarî kên. Ara sıra ma ra van yanî. Ma hê yên şov. Ma hê yên şov, evet, ma hê yên şov. Tabi en perçiz gerçekten ma heme tera hes kên, perçê go weş, özellikle Zazakîyê ma, qê Zazakîyê ma önemli. Wellahî amaç ma qê zon ma o. Zon ma bîw vîn o semêdena televîzyon iz belkî televîzyon ma kîyon rid hena gueş non ser belkî hul ma Zazakî musên, ma Zazakî musên. Yanî xebatê ma awa başkan. Tabi. Tabi şima özellikle yerel sanatçıyan ma ra en rocê mi zî est. Gerçekten ma heme toplum olarak ma qîmet dan şima, ma değer dan şima. Her ne kadar belkî ma hissettirmiş şima nîkenîz, fakat ma şima dima tim tim her cad ma van in. Yanî ma aka tîya ra şîr başka yo memleket iz, ze Suez bîyor ra, muhakkak e pers şima kena, ez weşê şima, holîyê şima evana. Çünkü şima toplum ir yo örnek, şima yo rol model. A jû ra her hal hareket şima, davranış şima, Sanatçı zararsız insan ya. Zeki abi, değil mi? İşte ara sıra bir de şima taraf şima zaf. Mesela genç şima ra hes kên, qij şima ra hes kên. Eka ez şîr sokak id silam bidîyoy, ez vaj işte selamun aleyküm de bîyêr ma şi filanca, belkî mi kuen. Fakat şima hena nî, şima eşkên olumlu manid yenir bivê rol model, yenir bivê çi. Çünkü gerçekten genç ma kıymetli değer, tim tim vana. Yanî ay genç senî yên rayî ser se ma gere her yo çözüm ay bivîn, ma hana ay qijan xwu kazandırmış toplum bikir. Yanî ma binê xwu ra vist dûr, ma binê jubîn ra bî dûr, ma derd jubîn nizan, ma sıkıntıyan yobîn nizan. En êr belkî zaf hana ma nîvînên, fakat siwa ruej daha zaf en vejîyên meydan ve o çax ma, o çax ma heme sıkıntıyê yin êncên. A jû ra înan görev, sorumluluk ma hemin o. Ez şima ra ricê mi ez inawa genc ma, genc ma holî, qij ma başî, delalî, yanî en azından bawer kena şima, şima ra zaf hes kenê. Yerel sanatçılar olarak şima inşallah ena program bên, çi bên, şima tertiplemiş bikên. Vendê ma vajê birê mi en barê ti kot, sarı çiman mi sera. Şima çita vanê se ma emir şima de. Allah razî bi tu ra, ma tu ra teşekkür. Ma daha ruh xo bige biro, sêr soy heyon şon ma şima ra dîyeron kên, ma şima ra çik wazên. İşte pê deran têna memane yanî ya. Başka. Mesela başkan, emna ez esta, ma hassasiyet şima, hassasiyet toplum ma pê lawku vun yanî. Ma pê lawku, mesela hassasiyet toplum, sıkıntı toplum ma pê lawku vun. Yoz lawik ma gereka binê eleştirî zî têb, yanî eleştirî umiş şima z binê, yanî îna yo pozitif ayrımcılık tehmul bikerî, he. Tehmul bikerî. Tabi, tabi, ay sarı çiman ma sera, mi qê enay guerîba. Ma va kî mesela şima ulaşmış kitleko gird bên. Ve kitle şima z heme genc, heme çî, heme belkî z ihtiyacı nesihat z esta, ihtiyacı çî z esta. Belkî pê şima yên veng, pê şima yên çî, yanî o sıkıntıyê xwu belkî mi ra direkt nîvan, fakat Hasan abi, ti eka yo genc ra çî vaj, ez bawer kena, örneğin sırf qê heskerdiş ti yo sıkıntıyê biv, yo problemî biv, çira toplum ra xwu dışlamış kerd. En azından ti tere çik vaj, bawer kena derd xwu tir anlatmış kên. Derd xwu tir anlatmış kese, sorun yê, problem yê çita se, ti z vendên man, ti van Abdülhakim Yıldız. Yo qijêk mi dî êr mi sokak tedir qisê kê, hena yo sorun yê biv. Ti eşkên se dest bêrz ma, ma o sorun ê birê xwu ma pîya gidermiş biker. Ma z o çax Homa biyar wên, ma van sarış ma ser, çiman ma ser, in qij qij maw, in qij heq yi z yaşam est. Yanî ma eniz kazandırmış toplum biker. Dolayısıyla ma z çita kuna ma, ma z ona göre. Mi qê ay va yanî, yoksa ma şima ra hes kên, şima qê ma yo değer, qê ma yo qîmet. Başkanım, ez zona ma tu zaf teşekkür kena. Allah şima hemina razî, teşekkür kena. Ena siwalêka pênî, siwalêka pênî Zekî abi ra persena, ma qe söz hakkı nîda sanatçıyon xwu, siwalêka pênî ez Zekî abi ra persena, bacê ma şima rê dîyeron von. Zeki abi, Türkçe söyleyeyim sana. Her başarılı insanın bir sırrı vardır. Sizin başarınızın altındaki sır çok zor bir sorudur ha. Bence hayalimdi. Hayal. Evet, bence hayalimdi, inandımdı, cesaretimdi ve genç bir ekibimdi. Vallahi ben umuyordum bana şu cevabı veriyorsun. Tek kelimeyle teşekkür ediyorum. Allah tekrar önünü açık etsin. Benim güzel abim, benim güzel kardeşim. Tekrar ediyorum, bir Bingöllü olarak ben sizle gurur duyuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizi kırmadınız. Oradan ta buraya kadar geldiniz. O gözlerinden öpüyorum. Yüzün hep böyle gülsün abim benim. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Yakup abi, ma sîya başkana yo sözlük biyer, ka Dara Yeni yo genç için söyle, yo proje viraşta. Ma von ma Solan için söyle ma yo proje viraz. Hem reklam Solaxon ma ben, her açı ra görüntü gên. Yani. Walla Murat Xoca, heyonê eka sanatçî ma Solaxon, heyonê eka ma çi viraşt, ma pê îmkon xwu viraşt. Ha, mar katkı kênse, mar holî kênse, Solhan için söyle, olur. E, katkı nîkênse, ma rine pê îmkon xwu ma eşkên viraz yanî. E, tabî, kamerê ma ês, Wisif, Ezîz, Mihemed, Suleyman, Elî û pêra ês, Welî. Ponc şeş heb kameraman ês, muzîsyen ma ês, rejî ma ês, Ercan û Fikret û Emrah û Suat, Yakup Koçak, Murat. Hocam, ma rine kêmonen, destek başkan mar. Tamam. Lazım. Zeki abi, sen anladın mı? Vallahi anlamadım. Niye şaşırdın? Her neyse. Ekibi sayıyordun ama. Şimdi genç için söyle diye bir şey yapmışlar. Yani yerel sanatçılardan oluşan, doğru mu? Evet. Hem o bölgenin güzelliklerini anlatan, her birinin bir noktadan çektiği, işte veya bir şarkının bir bölümünü okuduğu. Karlova da bundan eksiktir bak, Zeki abi. Oradaki sanatçılar da var, orada sanatçılar da var. Orada da bir proje yapabilirler yani. Karlıova'nın tanıtımı için. Tabii ki yapsınlar. Bence çok önemli. Değil mi? Sadece Karlova ya da Solhan ya da genç için değil. Bence Bingöl için, Bingöl'ü tanıtma konusunda bence çok eksik. Genç için de yapmışlar. Bizim Solhan'da yok. Biz de başkanımıza burada ekranlar huzurunda destek istiyoruz tabii. Güzel bir şey olsun. Ya tabii, aslında şöyle bakmak lazım. Şimdi Bingöl için söyle var zaten. Tabiri caizse her birimiz işte Gençli, Karlovalı, Kığılı, Yayladereli, Yedisuylu, Sulu, Adaklılı, işte bitirdim mi ilçeleri? Bitti herhalde. Yedi tane ilçemiz var. Solhanlı olabiliriz ama bizim ana çatımız Bingöl. Dolayısıyla Bingöl'ün güzelliklerini anlatan, Bingöl'ü bu manada temsil eden her türlü etkinlik, faaliyet bizleri de ilgilendiriyor. Solhan'ı da, Genc'i de, Karlova'yı da, Yayladere'yi de, Yedisu'yu da, Adaklı'yı da ilgilendiriyor. Dolayısıyla hani Solhan'da da böyle bir program yapma gibi bir taleple bize gelmiş olsaydınız veya bundan sonrası için hani böyle bir talebiniz varsa, buyurun gelin beraber yapalım. Bize de ne düşüyorsa sonuna kadar destek olalım inşallah. Birlikte bu işi bitirelim. Sağ ol. Hasan abiden hemen bir türkü alalım. Murat. Hoca misafirdir Hasan. Bizim misafirdir. He, misafirdir. Yani ben Hasan abiden hemen bir türkü. Buradayım, arada birine katılırım tabii. Hasan abi, mikrofon sende baba. Hasan abi, mikrofon otudur qirban. Onen iki ez binê qalbik başkanım mi voya. Ma semed gencî, ma gencîn xwu ra vûn pozîtîf bin. Biwîyin. Ya îna murzeyî mebîn, ha, îna murzeyî bin. Ya pozîtîf bin, îna tebessum bikin, tebessum sunnet. Bo îke în îtya pîyorê şima biwî. Şima îke biwîn. Îna murzeyî bir moral şima ez xerpîyo. Ma wîyên. Zê Hasan abi biwîn ha. Biwîn, îna pozîtîf bin, devamlı güler yüzlü bin. Suat ma çi da vûnên? Waywanîn na. Ma vûn waywanîn na. Aho, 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 aho. Way, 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 nîna, nîna, way, way, nîna, nîna. Nanya aya bîna, şima vînê senîna. Tanqê şima mazut ma, gübrê şima lazut ma, tanqê şima mazut ma, cîpê şima mazut ma, kuemîr şima carît ma, şima kulkê zerrê ma, ema vaydin welê şima. Nîna, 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 şima zonê senîna, nîna, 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 nîna. Way, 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 nîna, nîna. Way, way, nîna, nîna. Ku şima newê ma, bacar şima dewê ma. Ku şima newê ma, bacar şima dewê ma. Kênê şima vêwê ma, kênê şima vêwê ma. Qey xatir birarzay ma, enîmê Kayserî şima. Lê nîna, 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 şima zonê senîna, nîna, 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 nîna. Saet weş kek Hesen. Eyvallah. Way, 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 nîna, nîna. Way, way, nîna, nîna. Evrê şima bîyo hêrma, omo kot mîyon kîbêr ma. Evrê şima bîyo hêrma, omo kot mîyon kîbêr ma. Pat pênî alincêr ma, miletê ma zê vêrnîya. Yakup Kay bi tifing bîr, xelasê faşîst çinîya. Nîna, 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 şima zonê senîna, nîna, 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 nîna. Eyvallah. Hesen abi, ma hemo newe omê xo ha. Allah şahid, ma hemo newe omê xo. Ama ena diğer sotir weş. Tu wexta ana diğer von ling tu kê kên, mîyon dueşon tu kê kên, çim tu kê kên. İşte lawik ço vun, pê ruh xu ço vaj sa, hani melodî ti bizun ha vuna se. Allah mekanî cennet ker. Amin. Allah mekanî cennet ker. Allah razı, teşekkür ker. Zeki abi, keyif aldın mı programdan? Çok keyif aldım. Çok keyif aldım bu proje. Değil mi abi? Evet. Heyecan yok. Yok, heyecanla ilgili bir şey yok zaten. O kadar televizyon programlarına katıldım. Yani buna bir sanat katmakla çok güzel bir şey yapmışsınız. Allah razı olsun. Evet. Buraya gelen konuklar, Allah şahittir, hiç kimse burada heyecanlanmamıştır. Hiçbir tane sanatçı, sizin gibi değerli insana hiç heyecan yok burada. Çünkü o heyecanı biz burada kaldırıyoruz. Yakup Koçak'ın böyle sevgisiyle mi diyelim başkanım, ne diyelim biz? Onun dokunuşlarıyla diyelim. Teşekkür ediyoruz. Murat, ma diyerek tu ra biger qurban. Ma biyer, o zaman ez yo hereketli vaj. Tamam, yo hereketli vaj, ma di sualon rinê başkan xo ra Zeki abi ra persîn qurban. Çi, çi. Ti helawê Sîwana, gozerê Muradona. Ti helawê Sîwana, gozerê Muradona. Tawkê Xilbaşona, rindikê mîyon Zazona. Tawkê Xilbaşona, rindikê Selexona. Lê wayê, wayê, wayê. Lê wayê, wayê, wayê. Lê wayê, wayê, wayê. Lê wayê, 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 wayê. One, two, three, four. Ti werdekê çemona, mirçikê sir telona. Ti werdekê çemona, mirçikê sir telona. Mendîlê dest xuertona, waştê 25 tenona. Mendîlê dest xuertona, waştê 25 tenona. Lê wayê, wayê, wayê. Lê wayê, wayê, wayê. Lê wayê, wayê, wayê. Lê wayê, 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 wayê. Erê. Ena vê weş. Ena kelamê ti wa Yaqub abi, ti nuşta. Ay koma? Ay ti wa. Diyarê min a. Benim türküm. Yok, okuduğumuz türkü benim türküm, evet. Murat Hoca, veng ti ra zaf weş ya. Xur bige vaj da, min da tu şî. Ma von, ma vêwon von. He, tamam, min da tu şî xo ra. Nê, ma von von. Saet weş ib qirban. Ay ma zî est, dêr ma, ma tabî ti zon, dêr ma zî est. Ez zon hayim pê esta qirban. Ay piran verî ma dêr xo pêr vat, ena pir ma zî hina bi. Ma kurmancî va, ma zazakî va. Wellahî, îstek vêce va Murat Xoca biger, mi va Hesen abi gena. Hesen abi mi va cê yê diz ma yo sanatçî kom ika siwa honê est. Hesen abi Ewropa zaf gueştarê ma kên. Özellikle Ewropa ay ze hesret memleket mend, ay pêr gueştarê ma kên. Özellikle Zaza TV zaf sêr kên, mi hena şinawit. Rabbim xeyrli uğurlu ken inşallah. Heton Afrika Zaza televizyonî he oca uydu dünya dî uca ra êncena. Ete ez çik vona, gelê diyarbazon, gelê diyarbazon, sanatkaron ma bi kurmancî zî gelê hunermenda, eka zaf telefon mi rê yên, tabî in viraştê ma, program ma, evona qê sêr xu gureto, milet zaf iz guedarî kena. O zaf sanatçî, zaf diyarbaz, zaf hunermend, heyon Diyarbekir ra, heyon Agri ra, heyon Muşa, Xarpiyeta, siwa mesela ma yo diyarbaz Xarpiyeta gên, gêrên ma Yaqub abi ma yên bên misafir ti, miz gurê sira, Hesen abi. Ma gurê sira, ma hemin gên. Yani Türkçe söyleyeyim, hepinizi alacağım. Beni arayan yeter ki müzik bilgisi olsun, müzikle uğraşsın. Hepsini alacağım. Bay bayan fark etmiyor. Hepsi bizim kardeşlerimizdir. Hep biz ekranlarda olmayacağız, değil mi Hasan abi? Ma şima hemi gên qirban. Doğru iz o tura. Raşta mesela her bölgede Dersim ra, Xarpiyet ra, Diyarbekir ra, Varto ra, Siverek ra. Yani ina, yi nome ti bigêr ci. Hani vaj ma ina yo. Nê, nê, Allah şahidin gêrên ma. Nê, nê, tiz bigêr ci. Ya ez gêrena yi. Ha, tiz bigêr ci. Belki yi cesaret nikên bigêr. Ti bigêr ci, vaj bîyê ma şima. Kom gêresa sarê çimon ser ma. Mesela ti gêrê ma, ma va sarê çimon ser ma. Hesen abi. Tu zaf teşekkür ken abi. Rica ken. Çünkü tiya ra 20 ser vêr e tu şinasnena. 20 ser vêr hena omazî ma bib, hevaltî ma bib. Eyvallah. Allah tu ra razî bi. Yo telefonu ti va Yaqub abi ha yena, tiz abi min ê. Ti abi min ê. Ma pêr birê yo. He, tamam. Başkan. Ma çik tu ra biyer? Wa yo şiir vaj. Başkan, tu şiir nêşt. Allah şiir. Yo bari ti lawik nêzon yo, hani di misre yo şiir mesela. Yo başlık, yo ti yo bid ma belki ma cewab ber lawik. Kekê mi, gerçekten hani ma zaf amatörce viraşt. Ma ara sıra hevalan vana, evan hana biyerin banên tere eger çi bên se ma eşkin tek çi vaj. Tabi, madem itya, vana em şi yo sürpriz bikir, hena yo ufak yo çi vaj. Aynen. Enyanîn veng. Alkış. Başkanım, başkanım. Yalnız e kurmancî vana hena yo, şima van se qita, yo qitayka qije vana. Bes. En az, aslında perçê mi, mi o çax çîke. Fakat ma vatê înşallah ma geliştirmiş biker, ma vaj. Ay ze sarê ekran gueştarê ma kên, wa qusur ma nîyanên. Mi sari di va veng mi weş nîyo, fakat zerrê mi ra ana yena, ayên vaje înşallah. Delalîkay dilê min nexweş ey, nexweşa nav nivîney. Têw, têw. Go were gavak dey bavê werim bêjin eva kî ye. Were ez ê bêjim avara şavê wedaneyê eva delalika dilê min e de heylê, heylê, de heylê, delalika min lê, lê. Yeter abi. Maşallah. Başkan, Allah tu ra razî. Ti ma nişkit. Allah gore zerrê tu ra bid ti. Demek cevher est. He? Bu cevher est. Ne, Qur'anê Kerîm ronanat mi ra vatên, Yaqub ez sot mi weş vatên. Mi îno nîkên, vatê pê mi hina turfi ken. Ewnîya tera heqeten. Maşallah. Tabii zerre yena merdum vaj gerçekten, hani ma şima sanatçıyan het belki saygısız olarak mevînenên ay. Zerrê mi ra hina amî, mi hina va. Tabii her yo in perçan eşkön farklı yorumlamış bikir. Ma hindek yorumlamış ke. Ma hindek yetenek ma bi, ma hindek va. Ze mi va yani, est natwet hina ma perçê ma. Belki ilk defa ena programê şima, madem ma Zazakî TV de, madem hina yo program est, zerrê mi ra ez in hami, înşallah ay ze sarê ekran gueştarî ma kên TRT Zazakî d. Wa qusur ma nîyanên. Dolayısıyla ma esse yo qusur ma wa af. Telefon mar diyer va ha. Gelê mîyemonon. Tamam. Eke ez vana qey ma Zekî abê ra zî yo diyer biyer, tirkî, kurmancî, zazakî. Hayî pêçîna ma von se. Zekî abê. Belediye başkanımızın türkü söylemesi çok zor. Çok zor yani. Ha bak, yemin ediyorum size. Demek ki bugün böyle efkarlandı, söyledi. Kendisine yine teşekkür ediyorum. Böyle ufak bir güfte de senden alsak. Abi ben şarkı söylemeyi bilmem ki. Ya nasıl bilmiyorsun Zeki abi? O kadar gurbettesiniz. Memleket hasreti var, aile hasreti var, Bingöl hasreti var. Ama şöyle bir şey vardı. Başkanı dedik ya, hep çalışıyor, düğünlere gidiyor bunu. Hep çalıştırıyorsunuz başkanımızı. Bir zaman yok. O da kendisi sadece bir şarkı söylemiş. Kardeş, vallahi benim o zamanımda olmadı. Vallahi çalışıyor, çok çalışıyor. Düğünlere de geliyor. Duyuyoruz. Allah var Gerçekten hizmetlerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Bakın, bu akşam hiç siyasetten bir şey konuşmadık. Çünkü bizim programımız müzik, siyaset dışı bir program olduğu için. Kesinlikle. Siyasetten de konuşmadık. Tabii siyaset dedince burada bir araya gireyim, izniniz varsa. Şimdi ben şunu söyleyeyim, bütün izleyenlere de söyleyeyim, burada bulunanlara da. Ben gerçekten belediyeciliği bir siyasi şey olarak görmüyorum. Her kimsenin de bunu görmemesi lazım. Ben öteden beri hep şunu savunmuşumdur. Siz başkan olurken veya aday olurken muhakkak bir partinin amblemi altında aday olacaksınız. Bu gayet doğaldır, normaldir. Seçildikten sonra değerli arkadaşlar, kıymetli izleyenler, seçildikten sonra partiniz yine sizin başınızın tacıdır ama görev süresince kesinlikle bölgede yaşayan kim varsa, hizmet ihtiyacı olan kim varsa, dili, dini, ırkı, siyasi görüşü ne olursa olsun her birine hizmet götürme gibi bir görevimiz ve bir sorumluluğumuz var. Dolayısıyla biz bu noktada, tam bu noktada kesinlikle kimseyi ötekileştirmeden, ayrıştırmadan her birine eşit mesafede durma gibi de bir görevimiz var. O açıdan ben samimi söylüyorum. Belediyeciliği ben bir siyasi şey olarak görmüyorum. Bence kimsenin de öyle görmemesinde fayda var diye düşünüyorum. Kimin ne sıkıntısı varsa, ne problemi varsa, dediğim gibi, yani siyasi görüşü, fikri, zikri ne olursa olsun, o sıkıntısını, o problemini o merciye götürme gibi de bir şey, görevi de olsun diyorum. Gelsinler, en azından görsünler, baksınlar. Ya inanın biz her gelen başımızın tacıdır, baş üstüne ağırlıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey varsa o sıkıntısını, problemini gidermek için gayret, çaba sarf ediyoruz. Yoksa da en azından kimin o manada bir gücü, bir yetkisi varsa onlara ulaşmak kaydıyla o vatandaşımızın o sıkıntısını gidermek için inanın mücadele, gayret sarf ediyoruz. Dolayısıyla ben hep şunu söylemişimdir, öteden beri de bu şeyi savunuyorum. Belediyeciliğe siyasi olarak bakmamak lazım. Bir belediye başkanını programınıza çıkarın. Her türlü, tabiri caizse sorgulayın, yapabileceği hizmetleri, yaptığı hizmetleri, yapabileceği hizmetleri, projeleri nelerdir? Onları sorun. Bu bence sizin programınıza zenginlik katacaktır ve kesinlikle belediyecilik siyasi bir şey değil. Yani şey açısından söylüyorum, tekrar söylüyorum. Siyasi gözden belediyeciliğe bakılmaması gerekiyor. Eğer bir belediye başkanı kendini o manada siyasi görüyorsa bence o bölgenin belediye başkanı değildir, birilerinin belediye başkanıdır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de kendi adıma, Yakup abi, Solhan'ın en çok özlem duyduğu ve gerçekten çok zor olan bir hizmet başkanımız getirdi. Doğal gaz Solhan'a geldi. Yani doğal gaza kavuştuk başkanımızın büyük çabasıyla. Ben de burada o yüzden de kendilerine teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz başkanım. Teşekkür ediyoruz. Zeki abi, o da o güler yüzünle bize bir türkü söyle. Bak biz de arkadaşız burada. Türkü bilmiyorum hocam. Bir iş adamısın, belediye başkanıdır, sanatçılar. Burada kardeşiz, bir aileyiz. Vallahi ben hayatta olmazdım başkanım. Vallahi başkan var ya, bizim adımıza da söyledi. Öyle kabul edin. Zaten sizin yanında bir şarkı söyleyemeyiz. Ben içmişem, ben ayaşım, kime ne? Yo îstekê ki diyerê hena tirkî van, Yakup abi, ti qet tirkî nîwonên, mi va yo diyerê hena tirkî vaj. Misade şima est? Başkanımız Hasan abi, Zeki abi, müsaaden var, böyle bir Türkçe de okuyalım. Evet, çünkü bizim program Zazaca, Kürtçe, Türkçe karışık. Diller kardeş, insanlar hepsi kardeştir. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Orkestranın maşallahı var ha. Sanki 20 kişi orada. Ben içmişem, ben ayaşım, kime ne? Ben berdoşum, divaneyim, kime ne? Hayat benim, kader benim, kime ne? Böyle yazılmışsa kardeş, kime ne? Böyle yazılmışsa kekê, kime ne? Eman, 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 kime ne? Eman, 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 kime ne? Benim hayatımda kardeş, kime ne? Benim yaşantımda kardeş, kime ne? Eman, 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 kime ne? Eman, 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 kime ne? Benim hayatımda kardeş, kime ne? Benim yaşantımda kardeş, kime ne? Aho! Yaratmışsa beni böyle yaradan, bunda benim suçum, günahım mı var? Alacaksa şu canımı o alır. Boynum kıldan ince kardeş, kime ne? Boynum kıldan ince kardeş, kime ne? Eman, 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 kime ne? Eman, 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 kime ne? Benim hayatımda kardeş, kime ne? Benim yaşantımda kardeş, kime ne? Eman, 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 kime ne? Eman, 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 kime ne? Benim hayatımda kardeş kime ne? Benim yaşantımda kardeş kime ne? Evet. Teşekkür ediyorum. Zazakî şimar çi, he? Zazakî şimar çi? Hemo şimar. Mikrofon Zeki abi bid. Ena sualon penî. Yine persena Zeki abi. Son bir söylemek istediğiniz bir şey. Evet, programı kapatacağız. Program hakkında rahat mısın? Zaza televizyonu hakkında, kendi hakkınızda ne istiyorsanız onu söyleyin. Buyurun. Özellikle şahsım adına, ekibim adına Zaza TV'ye teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ederim. Başkanım, sizin de misafirperverliğinize de minnettarım. Programı da çok beğendim. Özellikle programa hem sohbet hem sanat çok güzel geçti. Teşekkür ettim abi. Solhan'da Bingöl'de olmaktan da gurur duyuyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Siz de bir Bingöllü olarak. Daha devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Alkışlar Zeki abi için. Evet. Her şey Bingöl için. Her şey Bingöl için. Sağ olun. Bingöl bir sevdadır. Allah razı olsun. Sağ olun başkanım. Zaza diyarı. Zaza diyarı değil mi? Başkanım, son bir şey de sizden alalım. Evet. Evet. Tabii, ma özellikle Fesih, Zeki, Mert abi teşekkür kên. Hamo tiya qezê ma katılmış bina program bi. Namê şima sêr, namê qeza sêr, ey ir zaf teşekkür kena. İnşallah başarıyın devam dilemiş kena. Tabii ma pê însan xo hana ma gerçekten gurur duymuş kên. Vallahi pê gurur duymuş be, vallahi. Özellikle iş însanî ma est, ma zanîs, hemin ra ma tiya ra silaman xo şirawên. Ma hemin ra zî van ena çağrı ma bulmuş bên. Ma van memleket xo weyer bivejîn. Şima her yo in bölge, in memleket id bî pîl. Dolayısıyla in memleket şima ser emekî zaf, şima bîrîn in memleket xo en azından, tabî caizse ihya noktasında şima dest ra çita bîyerse bikerîn. Ma ana çağrı tiya ra kên. Bir de ma ana van, program gerçekten, ilk defa ez amîya etiya bîya misafir program şima. Vercan mi şima ra va, ma vaj se seyir îmkanî mi çin yev, mi program şima sêr nîkyo. Feqet programêko zaf weş iv, mi tera zevk guret. Başarî şima ze dewam ye înşallah. Ma dilemiş kên. O in ziwan xwu ma qê yaşatmış kerdiş in ziwan xwu îş zaf kun şima. Ma ra çita dest bîyerse ma zî maddi manevî şima dirî, ma şima hetî. Ina iz bizanin. Tekrardan ayze sarê ekranan gueştarî ma kên, ayze etiyay, ma şewê hemin kên weş, selaman xwu, hurmêt xwu, saygı xwu ma hemin ir şirawên. Allah şima hemin ra razî înşallah. Allah şima ra razî. Türkçe bir duyuru yapayım ben. Şimdi Zeki abi gibi iş adamı olan, işveren abilerime, kardeşlerime burada sesleniyorum. Yurt içinde, yurt dışında olsun. Kendi memleketinize yatırımlarınızı yapın. Değil mi abi? Evet. Yarın öbür gün bu insanlar sizlere dua etsin ve sizleri bekliyorum. Bizim güzel bu programımıza konuk olmak isteyen iş adamlarımız varsa ayakları yerde değil, başımızın üstünde. Her zaman kapımız açık. Gelip burada Zeki abi gibi konuk edeceğiz. Onlara böyle kolay sorular soracağız. Zeki abim gibi. Teşekkür ediyorum. Hasan abi. Ma tu ra çik abi. Hêver in program tu xeyrli. Allah razı olsun. Zaza TV pîyorê qum Zazur xeyrli. Allah razı olsun. Pîyorê Anadolu, pîyorê Türkiye xeyrli. Ma îtya ra pîyorê înîge temaşê ma kên, înîge gueştarî ma kên, ma silum Allah pîyorun ir şawên. Ma win Allah îş şima pîyorun raşt biyar, qe Allah şima biwîyên, tebessum bikin, yo bîn ir holîn, hol bin, holî hola înşallah. Ya şima kom nîwîyê, şima kom Hasan abi di ca biwîyê. Aynen. Murat Hoca. Yakup abi, program ti rine xeyrli. Allah şima hemin razî biro. Zaf herhalde istek virazî, ti rine mi guret. En zaf mizafir ma delal Zeki abi, bir mizafir ma xeyr o, mesela xu ma, sarı çiman ma. Belediye başkanı ma zaf teşekkür kena. Ma zî teşekkür kên, ma zî teşekkür kên. Ez bine gençine ver, ina bine. Vallahi eka biro amir ma hemin o qirban. Belediye zina xeftiyena. Ma zon to uca xeftî. Hurmet xu hemine şirawena. Allah razı olsun. Hasan abi xo ra birê Rençber Ezîz o. Hasan abi zerrê zaf weş a. Ma Ankara zubin şahsına. Ma xêr ome, sarı çimon ser ome. Programa rin xêrli ve etiya az ekran ma sêr kena pêron ir Selamon xu şirawena. Aleyküm selam. Înşallah deron newon e nusena Homa biyar werê. Înşallah ma beklî kên. Dêr mi newe yen tiyar pê vewê ma zî başe kên. Allah quwet bid, tiz bid ma. Ma bawetî. Piyon salanço ma heminiz. Ma bawetî. Başkan, ez siwa misafiron bigêr etya bena eceba? Usif, nîben? Senî qey? Hanî siba zî program ma est ya, ma virazên. Ha. E vana ma yo anonsêk bikena, milet bîyer tîya xur guedarî biker eceba. Ka ma ra yo sıkıntı çin. Ha, ti van öğrenci est ya, he? Nê, nê, hena, hena vaj, ma ra yo sıkıntı çin wa, nîzana öğrenciyan ra yo sıkıntı esta çin, yanî rahatsız benî. Ders ra pê sıkıntı çin. Herhalde sıkıntı yeni ra esta. Sıkıntı kamer. Muhtemelen yeni ra esta. Ya, ma hana dorek biger, hana seyirci wa bi, misafir wa bi, ma karşıyım. Hasan abi, ma di hîrî dîyeron hana hereketî von, ma program xo peynî don ci. Seyr bi lomê xo ra, bi şêx xo ra, vêrcon belediye başkanî ma, reîs ma yê Solaxon Sayın Abdülhakim Yıldız. Êr bîyo mîyemon ma, e honê cir, qarşî şima cir zaf teşekur kena. Allah tera razî b. Heyon ena saet ho itya mîyemon ma o. Sarê çimon ser omo û Zekî birê ma serona ey pîlî ra ma tere von avê, avê ma hemin o. Zekî avê zî, Zekî birê ma zî ta Allah bizon ça ra. Wele ma cir telefon ke ome, tu dîsa bi xêr hatî, tu dîsa ser çava ra hatî. Xwedê Teala yardimcîyê te û malbatanê te gişka be. Hesan abi, tu honcî xêr ome abi, sarê çimon ser. Murat, ti zî xêr ome, ote saz bên ma, Suat, Fikret, Emrah, ma yin ir teşekkür kên. Ercan, o pê gurê Ercan, lewnon yi çima, rinê kameran xo, Wisif, Berzan, Ezîz, Elî, Muhammed, Suleyman û gueşo bîn xo nimit. Evdirehman, çar ponc ê. Şima zî heme xêr omê. Çend tên misafir ma zî êst, ma yin az von şima xêr omê, sarê çimon ser. Hesan abi, ma ti bîyer qirbon. Özel İdare Müdürü ma zî tîya gueşe. Özel İdare Müdürü ma, Cahit abi ra ma, raşta ma teşekkür kên. Abi, heval tu zî İstanbul omo, yi zî anons bik la. Heval mi o uca, lomey van. Xêr amo. Lomey van. Ma lomey nivun, şarmiyon. Mikrofon bige biro. Kêno kê pay şapikê, ma verca bac ay tu von. Aho! Kêno kê pay şapikê, xuerton cir kuê çapikê, pêrîn erzên binakê, von modo, modo, modo. Kêno kê pay şapikê, xuerton cir kuê çapikê, pêrîn erzên binakê, von modo, modo, modo. Wê dayê, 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 wê bawo, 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 se ben hal ma dewjono, se ben hal ma dewjono. Wê dayê, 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 wê bawo, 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 se çi axir zemono, se ben hal ma dewjono. Se ben hal ma dewjono. Allah. Şapik miyoni ra kuenî, gueşaron kenî gueşî. Eyvah, eyvah. Bêrîn erzên zê kelî, von modo, modo, modo. Şapik miyoni ra kuenî, gueşaron kenî gueşî, hêrdîş verdên zê kelî, von modo, modo, modo. Wî dayê, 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 wî bawo, bawo, bawo. In çi axir zemono, se ben hal ma dewjono. Wî dayê, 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 wî bawo, bawo, bawo. In çi axir zemono, se ben hal ma dewjono. Ap mini wiso wiriso. Wiso. Wiso, wiso wiriso. Wiso. Rê rê mektub biniso. Weriso. Bibon bipers bimwiso. Weriso. Wisfûnî mi tu pîya nêbo. Lo Wiso. Wisfûnî mi tu pîya nêbo. Lo Wiso. Ap min zê tu çînê bo. Wiriso. Ap min zê tu çînê bo. Wiriso. Ti ez xwu vîra bikse. Lo Wiso. Ti mi xwu vîra bikse. Lo Wiso. O heşt mi qebul nêbo. Wiriso. O heşt qebul nêbo. Wiriso. Wiso, Wiso, Wiriso, Wiso. Ap mi Wiso, Wiriso, Wiso. Rê rê mektub binuso lo Wiso. Bi hol bimus binuso lo Wiso. Xatir şima hemin. Xatir şima pêrin. Xatir şima hemin, heftenê şewê cum'ê şewê yenî. Şima bomên bi weş. Allah sağlık, sıhhat bid şima hemin. Amîn. Sarî çimû ser. Sarî çimû ser. Şewê şima pêrin weş. Xatir şima.